Það sem er svo frábært að vera hér á Íslandi í alþjóðlegu námi. Hérna koma færustu kennarar, bæði íslenskir og erlendir. Það sem er líka bara svona algjör bónus að maður kynnist fólki í nákvæmlega sömu stöðu sem að fara í þetta nám, sem kemur allstaðar að úr samfélaginu og við styðum við bakið á hvort öðru. Við erum bæði sem bekkur og svo vinnum við mikið í hópastarfi. Þannig að við hittumst mikið hérna á kvöldin í hópunum okkur og erum að vinna og þetta bara mjög gefandi. Það svo skemmtilegt að segja frá því að mér finnst liggur við svo námið sér sniðið með mikið huga. Því allir kúrsarnir, allt skipulagið, sko það að bæta við mína þekkingu og reynslu, bæði sem stjórnanda, sem starfsmanns og líka bara sem manneskju. Þannig að þetta að nýtast mér alveg ofboðslega vel.